Ih zanc gunv zoux gunv maaih mienh oix koi siang-jauv mingh tin-dorngh, oix lorz jauv-wingc. Ging-Sou njaaux baeng zaqc mingh hnangv naaiv zoux oc. Ninh mbuo gorngv aqc haic cingx daaih aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix ganh nyei hnyouv. Ih zanc za'gengh nzaeng, Janx-Taiv deic-bung yaac nzaeng, yiem naaiv yaac duqv nzaeng mv nzaeng mv hiuv. Mbuo deic lamh naaic ceng Tin-Hungh duqv nyei saah? Nanv jienv mbiex mingh, hopv jienv mingh, deic lamh ceng Tin-Hungh, haaix dauh duqv njang-laangc? Saadaan gorngv, Horpc maiv lorqc, naaic meih ceng Tin-Hungh dongh naaic aqv nor. Tin-Hungh gorngv, Guv aac, meih naaic mv zeiz lorqc, naaic ceng zuqc wuov dauh lov meih loh. Saadaan a'hneiv gau, mbaix buoz, zuqc mbaix mbui deix oc. Mangc gaax, Tin-Hungh aac, mangc gaax meih nyei dorn, mangc gaax meih sieqv, zoux gu'kuotv ngorc ngorc naaiv zoux naaic, mangc gaax naaic. Naaic ninh hoqc yie, ninh mv zeiz hoqc meih aqv, mangc gaax naaic. Ziouv Yesu nyei waac naaic hnangv daav dueiv, hmei nquaah dueiv naaic eix leiz mbuo zoux maiv horpc nyei dorngx ninh oix tengx mbuo daav nqoi. Mbuo haiz Ging-Sou hemx mbuo maiv zeiz da'nqaang mingh hemx fin-saeng, maiv zeiz. Se gorngv hiuv Ging-Sou nyei mienh oix ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh fai oix yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nyei mienh aeqv, oix zuqc wuotv mbuo nyei hnyouv puix Ging-Sou, mv zeiz aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix mbuo nyei hnyouv. Ih zanc gunv zoux gunv maaih mienh oix koi siang-jauv mingh tin-dorngh, oix lorz jauv-wingc. Ging-Sou njaaux baeng zaqc mingh hnangv naaiv zoux oc. Ninh mbuo gorngv aqc haic cingx daaih aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix ganh nyei hnyouv. Ih zanc za'gengh nzaeng, Janx-Taiv deic-bung yaac nzaeng, yiem naaiv yaac duqv nzaeng mv nzaeng mv hiuv. Mbuo deic lamh naaic ceng Tin-Hungh duqv nyei saah? Nanv jienv mbiex mingh, hopv jienv mingh, deic lamh ceng Tin-Hungh, haaix dauh duqv njang-laangc? Saadaan gorngv, Horpc maiv lorqc, naaic meih ceng Tin-Hungh dongh naaic aqv nor. Tin-Hungh gorngv, Guv aac, meih naaic mv zeiz lorqc, naaic ceng zuqc wuov dauh lov meih loh. Saadaan a'hneiv gau, mbaix buoz, zuqc mbaix mbui deix oc. Mangc gaax, Tin-Hungh aac, mangc gaax meih nyei dorn, mangc gaax meih sieqv, zoux gu'kuotv ngorc ngorc naaiv zoux naaic, mangc gaax naaic. Naaic ninh hoqc yie, ninh mv zeiz hoqc meih aqv, mangc gaax naaic. Saadaan saac nyei Tin-Hungh, laaix Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv nor naaiv maah, hnangv nor zoux naaiv maah. Mv baac mbuo daaih gorngv mbuo ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ga'naaiv Tin-Hungh a'hneiv. Saadaan a'hneiv, maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei waac daav dueiv mbuo. Haaix norm dorngx maiv nzueic, ninh oix bun mbuo zorc nzueic, puix ninh nyei hnyouv, horpc ninh nyei eix. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, horpc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, mbuo ganh duqv longx. Maiv zeiz Tin-Hungh duqv longx oc. Maaih ziex dauh gorngv Tin-Hungh เอาเปรียบ gauh nduov hnangv. Janx-Taiv waac cuotv daaih loh, เอาเปรียบ hnangv nor gorngv, Tin-Hungh naaic douh ganh duqv longx, hoic yie ndongc naaiv kouv, zei ziex nyungc nyei mv duqv zoux, nzaeng. Maaih deix gorngv mbuo zuqc jatc ngaan, zoux hnangv deix ga'nyiec nyei mienh. Yie haaix norm dorngx Ging-Sou njaaux naaic, weic baeng mienh bieqc daaih caux mbuo sienx, sienx Yesu camv deix. Mbuo zoux duqv muonc cun aqv, mienh maiv haih daaih caux mbuo sienx Yesu. Mbuo zuqc zoux cou deix. Siang-njaaux wuov jauv mienh gorngv mbuo mv deix naaiv benx Faa^li^si, gorngv hnangv mv ei jienv zoux. Hnangv ninh mbuo naaiv bun Yesu zoux nzengc, mbuo baamz zuiz sueih mbuo baamz, cingx daaih horpc mbuo nyei hnyouv yaac horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo gorngv mbuo hnangv nor hnamv. Ging-Sou waac daav dueiv se dongh maiv horpc nyei dorngx ninh za'gengh baeng zaqc gorngv hemx mbuo, oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc, bun mbuo haih zoux longc mbuo nyei maengc naaiv yiem seix zaangc naaiv haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, haih bun ganh dauh duqv orn hnyouv, haih bun ganh dauh zuotc mbuo nyei nyungc. Gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei eix, nyunc bun Tin-Hungh daav dueiv, nyunc bun Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih guangc dongh wuov maiv horpc nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc Ging-Sou, mv baac mbuo zorqv zunh doz mienh daaih hnangv nor faaux nzaeng hnangv nor zoux. Dorngh dorng nyei dorc mv zeiz nduqc dauh gaeng jienv dorc oc. Haaix norm jiu-baang nyei mienh oix bun Tin-Hungh nyei waac daav dueiv nor, wuov norm jiu-baang mienh fin-saeng mv nangc zuqc dorc camv. Mv zengc aqv lorqc. Se gorngv wuov norm jiu-baang nyei mienh ba'laqc oix ei ganh nyei eix zoux wuov deix naaic, fin-saeng zunh doz gorngv gorngv ninh mbuo yietc zungv gapv zunv daaih nor, qaqv qaqv nyei dorh fin-saeng daaih gorngv aqv. Naaic ninh naaiv wuov nzunc zunh doz daaih gorngv yie, naaiv wuov nzunc yaac zunh aengx gorngv yie. Fin-saeng naaic daaih kungx hemx yie hnangv, mangc jienv yie gorngv weqv. Yie mangc jienv mbuo gorngv nyei lorqc, mv baac gorngv mbuo zoux duqv horpc maah, gorngv zuqc mbuo. Maiv baaux ndiangx yiem naaiv, mbuo yiem huaav wuonh fei fin-saeng wuov maiv baaux biouv ndortv mborqv duqv zuqc nyei fai? Meih mbuo mv oix Ging-Sou hemx, se mv duqv cuotv wuov norm dorngx mingh, Ging-Sou maiv hemx aqv. Yie ziouc yietc dauh oc, yie zinh ndaangc naaic, yie gengh maaih Tin-Hungh nyei fai ni, buatc mienh ndongc naaic zoux duqv ndongc naaic hnangv hungx hnangv yiem sien lorh. Wuov zanc yie nquin กังฟู mangc หนังจีน, nungc พันเมน, nungc พันมือ cuotv loh nor. Lungh muonz yaac mingh aqv loh. Mingh go gau zueiz cie, mbuo yaac maiv ส่วนตัว cie zueiz go gau mangc หนัง, oix gau ndongc wuov hnangv. Hnangv nor, yiem gau yaac haiz, gorngv se maaih leiz-baaix dorngh yiem wuov maengx, zuqc bieqc cie mingh i dorc cie naaic, mingh mangc หนัง buatc nyei. Ei, naaic leiz-baaix dorngh ndongc naaic nzueic wuov mangc gaax naaic, bieqc mangc คริสตจักรอิมมานูเอล aac. Mingh taux bieqc mingh aqv, mangc daaih hmien fangx zeiv naaic ndongc naaic daaih hnyouv longx nyei lorqc, yaac gox deix nyei mienh aqv. Hemx yietc donx yie, lorz mv duqv jauv cuotv nyei. วัคซีน biaux laeh yaac haiz daaih nor gorngv mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, maiv sienx maaih Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc zoux daaih hnangv hungx deix, zueih hmietv diqv dien nyei aqv. Siangx daaih ga'naaiv, dangh mbuo aengx bangc liuz nyanc donx loz-aanx niaa, die jien waac duqv zuqc nyei lorqc. Muangx ninh hemx yietc donx liuz, dangh caux ninh nyanc donx hnaangx, mv baac nangc kuv lorqc. Mv gorngv hemx ga'nzuih zaamv nzengc nor, joux waac wuov oc. Mingh loh, fin-saeng naaic ndongc naaic ciouv naaic, hnamv daaih, ga'maaih mangc ga'aengx yangh wuov diuh jauv mingh buatc maaih norm leiz-baaix dorngh norm nzueic nyei norm naaiv daaih zuqc fin-saeng hnyouv longx nyei mv bei. Gengh maaih Tin-Hungh nyei fai ni? Aengx mingh zungv nqaeqv duqv i norm leiz-baaix aengx seix mingh aqv. Ga'naaiv duqv norm jiu-baang nyei mienh aeqv, fin-saeng hnyouv longx. Mingh taux daaih aengx mangc jienv daaih aengx hemx yie aqv. Aengx hemx yietc donx nziouv mv nzunc hnangv yietc hlaax mv mingh loh. Yesu nyei waac daav dueiv, daav dueiv weic zuqc dueiv camv haic. Ziex nyungc dueiv nyei, Saadaan nyei dueiv za'zaengx nzoih nzengc, nyaqc nyaqc nyei, nyunc bun daav weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv maaih Tin-Hungh, maiv sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac ni. Yie hoqc Ging-Sou 11 hlaax nyei mv sienx naaiv. Yie gorngv naaic yangh yinh fiev daaih nduov mienh aqv. Maiv zien aqv. Yie gorngv naaic mv zien nyei jauv aqv. Hemx liuz, lauh lauh aengx mingh nzunc oix nyanc loz-aanx hnaangx hnangv lorqc. Aengx mingh naaiv norm dorngx yie sin lorh maaih duqv loz-aanx hnaangx nyanc. ของฟรี naaic dauh yaac oix nyei, mv baac zuqc diev jienv deix nyei bun ninh hemx. Hemx liuz mbuo duqv nyanc loz-aanx aqv, duqv nyanc loz-aanx hnaangx aqv. Yie gorngv bun mbuo, bun mbuo buatc duqv mengh gorngv daav dueiv naaic hnangv nor. Meih yiem zuqc wuov Ging-Sou hemx nyei dorngx ninh zeiz hemx aqv maah. Meih mv oix ninh hemx, zeiz meih cuotv wuov saa. Meih zuqc cuotv wuov norm dorngx, Ging-Sou maiv hemx aqv. Meih nzengc hemx maiv bauh ndortv, meih corc yiem jienv maiv bauh gorn, maiv bauh ndortv za'gengh mborqv zuqc mbuo naaiv maah. Mbuo simv go go nyei ninh hnangv nor mborqv duqv zuqc. Meih zoux duqv horpc nyei Ging-Sou hnangv naaiv hemx meih. Ziouv Yesu nyei waac benx daav dueiv zorc mbuo, bun mbuo nzueic, ei Tin-Hungh nyei za'eix nzueic, ei Tin-Hungh nyei za'eix ziangh, yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz naaic gauh longx jiex. Mv baac mbuo zoux m'normh hoz jiex nyei mienh daaih sienx kaux Yesu, mbuo daaih hnangv loz wuov, longc mbuo nyei maengc la'guaih longc hnangv. Mbuo gorngv la'guaih longc wuov joux waac, maiv hnamv taux gorngv oix zoux bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo la'guaih longc hnangv, Tin-Hungh cingx daaih zanc-zanc daav dueiv. Haaix norm dorngx maiv horpc Ging-Sou gorngv wuov cingx daaih gorngv zuqc mbuo, weic mbuo yiem zuqc Ging-Sou gorngv wuov norm dorngx, weic zuqc mbuo yiem zuqc Ging-Sou hemx wuov norm dorngx. Gorngv wuov norm dorngx Ging-Sou mborqv njiec wuov, meih mv simv naaic daaih m'nqorngv borqv daaih mborqv zuqc meih m'nqorngv aqv. Ging-Sou hemx haaix norm dorngx meih mv dungx yiem wuov ninh daaih mv hemx aqv. Yie oix mbuox วิธี mbuo. Nqa'haav hoqc bun Ging-Sou zorc, zorc lauh gau, zorc jienv mingh, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc, sortv jienv wuom-mueic mingh, bun Ging-Sou zuiz zaqv zaqv goix goix, daav dueiv. Taux ih zanc mv baac corc maaih dueiv nyei. Mv baac yie cuotv mbuo mv dungx bun ninh ndaauv, zoux gaanv deix daav. Eix leiz se mbuo zoux dorngc gaanv deix nyiemc zuiz, gaanv deix zoux horpc. Mbuo zanc-zanc goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor. Wuonh kuon mv dunh yunh lorqc, corc maaih dueiv zanc-zanc baetv cuotv baetv cuotv nyei. Saadaan cunv ninh nyei nyorx daaih mbuo nzunc baav la'kuqv mingh hopv mv bei lorqc. Hopv ninh daaih zuangv ninh naaiv nyei, yietv zuangv Saadaan dueiv cuotv naaiv nyei. Zuangv Yesu naaiv mv maaih haaix nyungc dueiv zuqc daav lorqc. Jiex daaih mbuo hnangv nor, mbuo oix bieqc hepc wuov dauh gaengh fai jangv naaic mv zuqc hoqc lorqc. Jangv wuov dauh gaengh mbuo cuotv seix daaih mbuo daaih yangh jienv taux ih zanc aqv, mbiaangc gau ndongc wuov hnangv, jungh jienv mingh. Mbiauh daic naaic aqv, wuom torngx jienv mingh, ninh mv haih mingh wuov wuom-gorn wuov bung wuom-nyuonh. Mbiauh nangh nor mv gunv wuom ndongc haaix beqv mv baac ninh daaih futv-futv nyei mingh wuom-nyuonh wuov bung duqv weic zuqc ninh maaih maengc. Mbuo Giduc mienh mv baac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo daaih mv maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh nor, mbuo maiv haih doix-dekc maiv horpc nyei jauv. Janx-Taiv waac gorngv กระแสสังคม. Naaiv gitv lungh ndiev naaiv seix gau, torngx mbuo nyei maengc, torngx bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo zuangv Saadaan camv jienv faaux. Henv gau, baeng mbuo, ziex nyungc nyei baeng mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nyei mienh yaac bun Ziouv Yesu dorh mbuo nyei maengc, yaac nyunc daav mbuo nyei dueiv zoux horpc nor, mbuo maaih qaqv haih borngz maiv horpc nyei jauv, maaih qaqv haih guangc dongh wuov maiv horpc Tin-Hungh nyei eix nyei nyungc-nyungc jauv duqv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu bun qaqv mbuo. Mbuo baaux diuh nzung gaax, baaux gorx youz dorc nziex. Yie oix naaic gaax meih, yietc bung se tin-dorngh, yietc bung se deic nyuoqc, siouc kouv fai orn-lorqc, i bung zungv yietc liuz nyei, ziangh seix jiex seix i diuh jauv-louc, meih oix yangh haaix diuh mingh? Haih baaux nyei orqc, yietc i buo. Gorx youz dorc nziex, yie oix naaic gaax meih, yietc bung se tin-dorngh, yietc bung se deic nyuoqc, siouc kouv fai orn-lorqc, i bung zungv yietc liuz nyei, ziangh seix jiex seix i diuh jauv-louc, meih yangh haaix diuh mingh? Mbuo hiuv nyei fai? Nqa'haav laai zunv nyei waac se dongh naaiv. Yiem Aa^ndam Haawaa zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh naaic gaatv dangx mi'aqv. Baamh mienh daav za'eix oix mingh tin-dorngh mv baac mv maaih jauv aqv. Biou gong-daqv zoux longx weic duqv mingh tin-dorngh taux ninh guei seix nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, da'gangx njiec ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Tin-Hungh cingx daaih ei jienv ninh nyei za'eix bun Njoux Ziouv Yesu daaih daic div mbuo. Ziouv Yesu daaih koi hepc nyei gaengh weic bun mbuo yangh hepc nyei gaengh mingh duqv taux ninh oix zuqc siev maengc weic mbuo, benx hnangv jouh nor, jaax bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc, ei Ging-Sou gorngv mbuo yiem orn-lorqc huingx. Ging-Sou mv gorngv taux yiem tin-dorngh. Mv baac tin-dorngh se aengx ganh kang. Ei Ging-Sou gorngv, Janx-Taiv waac heuc เมืองบรมสุขเกษม, maaih mienh waac gorngv heuc orn-lorqc huingx faan daaih. Mv baac maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh zuqc siou jienv naaiv แดนมรณา siouc kouv nyei dorngx, deic nyuoqc zuov jienv nyei. Taux Yesu daaih da'nyeic nzunc cingx daaih duqv mingh deic nyuoqc aqv. Tin-dorngh yaac taux wuov norm hnoi duqv mingh. Mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh nyei mienh, mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh aqc duqv yangh wuov diuh jauv, mbuo daic dangx qiex zanc mbuo siou jienv mbuo nyei lingh wuonh yiem naaiv orn-lorqc huingx, maaih orn-lorqc yiem naaiv zuov jienv duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Dongh wuov maiv muangx, oix ei ganh nyei eix ziangh wuov deix mienh, maiv maaih siang-maengc nyei mienh, dangx qiex mingh aqv, Tin-Hungh dorh mingh siou jienv yiem naaiv siouc kouv jaaix zuov jienv dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Ih zanc mbuo ganh ginv, mbuo oix yangh haaix?